Siapakah orang-orang berakal? Disebutkan oleh Imam Malik Ibn Anas mengatakan bahwasanya orang-orang rasikhun fil ilmi, siapakah orang-orang yang mantap ilmunya? Adalah orang yang alim, yang amil, yang beramal, dan juga al-muttabi' lima alim, yang mengikuti kepada ilmu yang dia ketahui. Kata Imam Al-Baghawi menukil sebuah perkataan, siapakah orang yang mantap ilmunya? Dikatakan yang memenuhi 4 perkara. Yang pertama, ketakwaan antara dirinya dengan Allah. Yang kedua, sifat tawadhu antara dia dengan makhluk yang lain, baik itu manusia atau bukan. Yang ketiga adalah orang yang zuhud antara dia dengan dunia. Yang keempat adalah orang yang bermujahadah antara dirinya dengan dirinya sendiri. Ini orang-orang rasikhuna fil ilmi, orang-orang yang mantap ilmunya. Sifatnya sebagaimana disebutkan tadi. Kemudian, ya salam, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah. Kata sebahagian ulama mengatakan ayat ini adalah merupakan doa agar supaya seseorang itu mati dalam keadaan husnul. Rabbana, wahai Tuhan kami, la tuzigh qulubana, jangan kau pesongkan hati kami. Ba'da idh hadaytana, setelah kau beri hidayah kepada kami. Min rahmah, daripada yang rahmat yang kau berikan kepada kami. Innaka antal wahhab, sesungguhnya engkau adalah maha pemberi. Bila mana dalam ayat yang sebelumnya dikatakan ada pun orang-orang yang hatinya terpesong daripada kebenaran akan mengambil daripada ayat-ayat yang samar itu untuk disesuaikan dengan pemikirannya. Tujuannya adalah fitnah. Siapa itu? Orang-orang yang terpesong hatinya. Sementara orang-orang yang beriman tadi, yang mantap ilmunya, mengatakan kami beriman, yang dipatuh kepada ayat-ayat mutasyabih yang hanya tahu adalah Allah, yang kami tahu adalah sebahagian daripada hakikat kebenaran pengetahuannya kepada Allah, diserahkan kepada Allah. Dalam keadaan mereka mengatakan demikian, beriman itu patuh kepada Allah, menyerahkan hakikat maknanya kepada Allah, masih berdoa kepada Allah. Apa doanya? Ya Allah, jangan kau pesongkan hati kami ini yang beriman dengan ayat-ayatmu yang muhkam kami lakukan, yang mutasyabih kami iman. Walaupun keadaan kami demikian, jangan kau pesongkan ya Allah seperti mana mereka yang pesong hatinya mengikut kepada ayat-ayat yang syubhah, mengikut hawa nafsunya untuk menimbulkan fitnah. Jangan kau pesongkan hati kami macam mereka. Ini siapa yang berkata? Orang-orang yang mantap ilmunya tadi, takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab apa? Ini hati bain usbu'aini min asabi'ir rahman. Ini hati seseorang berada di antara 2 jari daripada jari-jari Allah. Ini pun mutasyabih juga. Dari jari dalam al-hadis pun ada mutasyabih juga yang syubhah. Tak boleh digambarkan jari-jari 2 berarti otak jangan nak menafsirkan tentang hakikat maknanya, kerana laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul basir. Allah itu tak sama dengan makhluknya. Allah dalam hadis beliau bersabda, hati seseorang ini berada di antara 2 jari-jari daripada Ar-Rahman, Allah Subhanahu wa ta'ala. Yuqaddibuha, dia boleh mengubah hati ini bila-bila masa sahaja. Macam apa yang di tengah sini kita boleh ubah begini, boleh buka begini. Hati manusia pun macam itu juga. Hati dia diberi nama qalbun, artinya itu berganti, berbolak-balik, disebabkan hati itu mudah untuk berbolak-balik. Maka dengan demikian, bagi dia sentiasa berdoa kepada Allah, ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik, wahai zat yang membolak-balikkan hati ini, tetapkan hati kami dalam keadaan agama kamu. Yakni berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar supaya hatinya adalah ditetapkan, ditekankan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab apa? Sebab hati ini adalah mudah untuk berubah. Saya sebutkan sebentar tadi adalah ayat yang berbunyi Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Adalah ungkapan yang diungkapkan oleh orang-orang ar-rasikhun fil ilmi, orang-orang yang mantap keilmuannya, walaupun beriman pada ayat-ayat mutasyabih yang hanya diketahui oleh Allah, yang hanya diketahui oleh mereka adalah sebahagian kecil daripada apa hakikat sebenar yang diketahui oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka masih khawatir perkara terpesong itu akan menimbul kepada mereka. Maka dengan demikian mereka adalah memohon perlindungan
kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya dikekalkan untuk mengamalkan ayat-ayat yang muhkam, agar supaya dikekalkan beriman kepada ayat-ayat yang mutasyabih, yang mana sifat itu patuh kepada muhkam dan mutasyabih adalah hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Memohon kepada Allah agar supaya dikekalkan hidayah tersebut dan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala dengan pujian bahwasanya Allah yang Maha Pemberi. Maka kita pun berdoa dengan ayat ini juga, moga-moga Allah Subhanahu wa taala jaga hati kita tidak terpesong setelah diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dikekalkan hidayah tersebut kepada kita dan kita mendapatkan husnul al-khatimah. Ini ayat bahagian daripada doa untuk kita mendapatkan husnul al-khatimah, disebabkan oleh kerana penghujung daripada kehidupan manusia itu bila mana berada dalam keadaan sakaratul maut, hatinya pun terancam antara meninggal dalam keadaan riba kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun waliyadzubillah akan terpesong dan mempunyai perasaan buruk sangka dan sebagainya, yang mana akan menentukan nasibnya bila mana meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah bila mana riba, dan dalam keadaan su'ul khatimah waliyadzubillah bila mana dia buruk sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila itu dalam keadaan sakaratul maut atau dalam keadaan dia dalam sakit tenang. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala, dan ini kita akan jaga ayat ini untuk kita baca hari-hari agar supaya Allah berikan dan anugerahkan kepada kita masuk dalam keadaan husnul khatimah. Amin Allahumma amin.